Kas makitayo ita ti aramid ti Apo, hantay nga agpatingga idiay, we don't settle there, because adu pay dagiti kayat ti Apo nga ipay-accomplish kadatayo. Adu pay ti kayat ti Apo nga aramidentayo. So, to continue as an introduction, to continue to advance in our faith, and to continue to fulfill or accomplish our divine mission or task, we need a renewed strength, courage, patience, assurance, and confidence. Deta't kasapulantayo ita, kakabsat. Mablesannak dede kuna ni Tita Teresa, nga uray agdama nga masusuot, ket ti prayer na, maaddaan koma iti ministry. Dayta iti biag ti Kristiano, kasta ti pammati, kakabsat, napigsa. So we need a renewed strength. Masapul ti ngarud nga mapabaro ti pigsatayo, ti turedtayo, ta mabalin adda dagiti pasamak nga mangbutbuteng kadatayo, mangted ti panagaligagaw ti panunot, mangpakapuy ti riknatayo. We need to have the strength, courage, patience, renewed assurance, pammatalged, confidence, kakabsat, kinatalged ti puso. As servants of God, we need spiritual refreshment and renewal. No nakuayo deti message ko idi Wednesday night, I spoke on that series nga ti paulona, The Three Vital Things to Renew as We Move Forward. So, ti focus tayo tatta, kakabsat, ket saan nga dagiti naglabas, haan laeng nga no ania ti agdama, no di ket no ania pay dagiti kayat ti Apo nga ipaaramid kadatayo. Hantay koma mabannog, maupay, agsardeng, wenno ag-slow down. Because adu man ti na-accomplish tayo, ngem adayo pay ti tarayentayo. Kasla koma no sika ket agtartaray, no 1,000 meter race, 1 kilometer race, deta nagtarayam, mabalin nga deta 500 meter, nariknam ti bannogmon, nauyos ti pigsamon, but the race is not yet over. You have to just keep move forward, keep moving on, agpatuloy ka, agpatuloy ka. So, for us to move forward, we need not only a renewed mind, but we also need, today, my topic is renewed strength. Kailangan nga mapabaro ngarud iti pigsatayo, kakabsat. Renewed strength. Because how can you move forward no awan met gasolinamon, no kumaluganka? Di ba? Kasano nga agpatuloyka, awan met gasolinamon, kakabsat? So, kasapulam ti ag-refuel, tapno adda manen ti mabalin nga mapuoran ket makapagtarayka manen, agingga nga makadanonka kadaydiay destinasionmo. Natuok ti agbiahe, yes. Ngem naragsak no maragpatmo diay destinasion. So, kastatayo dapat ita, kakabsat. The challenge is to move forward. But how can we move forward? So, ti message ita, kasapulantayo ti renewed strength. Now, do you acknowledge today and do you accept today that you need renewed strength so that you can continue to move forward? Say amen. Yes, okay. Now, a part of my introduction is whether you are going through a season of trials. Mabalin nga adda pagdaldalanam ita nga season iti pannubok, madama nga masuotka. Okay? Affliction, or you are disheartened. Ammoyo disheartened? Kasla daytoy mademoralize ka, mapukawanka iti daydiay pakinakem, kaslang dimon kayat, maupayka. You are disheartened by fears and worries. Adda dagiti pampanunotem, ania ngaruden no kastoy? What if, okay? Or whether your spirit is worn down, nabannogkan, idi damo excited ka, on fire ka, because when everything, nagpintas ti mangrugi. Pero habang nga bumaybayag, okay, ma-worn down ka. Or you were drifting, mabalin nga naglamlamiiska ti naglabas, ket mariknam ti pannaplit ti Apo kenka. Or in our case as a church, we are embarking on new opportunities and great endeavors. Adu ti na-accomplisen, ngem adu pay ti dapat nga aramidentayo. Ania't kasapulantayo, kakabsat? Haan la nga kuarta ti masapultayo. Mabalin nga physically, kasapulam ti mangan tapno pumigsaka, kasapulam ti maturog tapno makainanaka, ngem ti kaunggan ti kasapulam, renewed strength from God. Amin nga tao makaturog, Amin nga tao mangan, ngem kas Kristiano, kasapulantayo daytoy renewed strength. We need to regain our momentum. Amen ba? Okay? Nga hantayo nga agpapatay. No gapu man dagiti problema, gapu kadagiti paspasamak ti panagbiag, gapu kadagiti pandemic, ket kasla datayo maapektaran, kakabsat, haan koma. We need to regain our momentum. So we are not just talking about physical strength here, but moral strength, mental, panunot nga napigsa, emotional, nakired ti rikna, and spiritual, nga uray kasano kadakkel dagiti problema, napigpigsa ti pammatim nga sumaranget ken mangsango, mangdeal kadigitoy nga kasapulan nga i-deal mo kas panagpatpatuloymo nga mangipatungpal dagiti pagayatan iti Apo. There are times in our life nga agkapoytayo. There are times in our life nga ti panunottayo, kakabsat, mabannogen. There are times in our life nga emotionally, kakabsat, we are drained. But you know, praise the Lord, in Isaiah chapter 40, verse 31, the Bible says in Isaiah chapter 40, verse 31, "But they that wait upon the Lord shall renew their strength." Praise God. Available, kakabsat, iti gasolina. Amen. Available iti pannakapa-renew, pannakapabaro iti pigsatayo, kakabsat. Maibus? Yes. Agkapoytayo? Yes. You go back to verse 30, atras ka ng konti. "Even the youth shall faint and be weary, and the young men shall utterly fall. But they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary, and they shall walk and not faint." Agasem dayta, kakabsat. Agtayabda nga kas agila, yukradda ti payakda, agtarayda ket dida mabannog, magnada ket didanto matalimudaw wenno matalipupos. Tallo nga banag ti kayatko nga kitaentayo kadaytoy nga bersikulo. Umuna, kakabsat, man's frailty. Ti gagangay nga kasasaad ti tao ket nakapuy, adda pagpatinggaanna, uray ti napigsa mabannog, uray ti nalaing, kakabsat, ket ag-fail. Uray adu ti kuartam, dumteng ti point nga hanna makaumanay, wenno mabalin ket maibus. Dayta ti realidad, kakabsat. Uppat nga words, look at verse number 30. Basaentayo di verse 30, "Even the youths shall faint and be weary, and the young men shall utterly fall." Now, uppat nga words, umuna di word nga youth. Ipakpakitana ditoy, kakabsat, iti maysa nga paradox. Paradox because kaslang agkontra, kakabsat, because kunana ket youth. Ania daytoy youth? Youth are men in their prime. Daytoy kunatay nga agkabannuag. Daytoy kunatay nga kapigpigsaanna, kakabsat. Ngem kunana ti Biblia, in-point out na nga uray diay tao kapigpigsaanna, men in their prime, ket adda isuna diay height of their strength and fitness. Okay? And maybe, kadakay nga dadduma, naglabasyo detan, awanen, awan kas di pigsayo idin. Awanen di panagkabannuagyo, kakabsat. Nalabsanyon deta nga estado. Mabalin nga dakay nga dadduma kasla kaniak, addatayo kadeta nga estado, agkabannuag. Kapigpigsaantayo, kakabsat. Hantay rikriknaan ti puypuyat, kasla hantay in-indaen ti bambannog. Ken adu isu nga trabaho nga trabaho, kasla nuang nga agar-arado, kasla kabalio nga agmalmalem, kakabsat, nga agtartaray, nga hantay rikriknaen ti bambannog. Ngem ania kunana ti Biblia, agpatingga, because even the youth shall faint and be weary, and the young men shall utterly fall. The word weary, ti nasaon daytoy weary, kakabsat, exhausted in strength. Naibusen iti pigsam, awanen, kakabsat. And many of you, kasdiayen ti marikriknayo. Awanen ti endurance, haankan makapagibtur. Na-reach mon daydiay peak iti panagibturmo. Daydiay kunatayo nga, napunnoanakon, kunatayo. Mapugsatakon. Haanko kayan. So, uray gayam daydiay youth, kakabsat, ket dumteng ti kasdiay. Ket naammoak lang itattay, diak ammo no agpaypayso, ngem daydiay gayam Miss America ket nagpakamataysa. Timmapuak ti building, kakabsat, ket nagpakamatay. Ala ket kitanyo a ket unbelievers dagitoy. Ket kita ma, success, fame, rich, anapay. So, anat sapulem, kakabsat, no naintawan ken nainlubongan ti pagsasaritaan. Sikat ka, adda kuartam, napintas ti biagmo, no naimaterialan iti pagsasaritaan, ngem timmapuak, kakabsat, ket nagpakamatay. Why? Because mabalin nga nabannogen ti panagbiag. Mabalin nga adda pagdadaanan na, kakabsat, ket dinan kaya. Mabalin nga adda iti agdama nga problema na, kakabsat, ket kasla hanna makayanan di panunotna, kakabsat. Ket ti napanunotnan, kunana, agsardeng, napimpantas laengen nga agsardengakon nga agbiag. Napimpintas laengen nga matayakon, mabalin a kunana, kakabsat. Ket kabanwaganna, pick over success. So, kitanyo, kakabsat, ti tao. Anapay, faint. The word faint means to lose heart. Okay? No lose heart kunatayo, kakabsat. No dete, ti opposite na dete, lose heart ket kua, addaanka ti puso. Ammom no dete, kayatam nga aramiden ti maysa nga banag, kakabsat, hammo madmadlaw ti oras. Kasi diay pusom adda diay. Uray hanka mangmangan, di ba? Ngem no naawanan diay pusomon, kakabsat, mariknam met aminen. Alistoka nagcomplainen. Ala koma no Kristiano, idi damo, hammo rikriknaen, kakabsat, uray kanayon a gimong, mayat latta. Okay? Uray kanayon a commitment, go ka. Ngem no dumtengen ti pannakabannogmo, kakabsat, riknaemon, commitment manen. Agreklamokan, gimong manen. Ag-offering tay manen. Ag-building project tay manen. Okay? Agung-unget man ni pastoren. Ngem idi, kakabsat, idi kamaymayatan ti pusom, awan dagita nga reklamom. Ngem anat napasamak, dimtengen ti time nga agkapoykan. Dimtengen ti time, kakabsat, nga ti spirit mo very low. Dimtengen ti time nga ti pammatim, kakabsat, very poor. Ket sabalin ti rummuar ti ngiwatmo. Tiltil-addan nga maipopost mo niyan ta Facebook, kakabsat. You know? Kasi agkapoyka ngaruden. You know? So, utterly fall. Another word is utterly fall. The word utterly fall means to fail. Okay? Awanen, kakabsat, the word fail. No fail, kunam ket hammon nga maituloyen. Okay? Kasi no success ket ma-achieve mo, ti success, kakabsat, naragpat mo daydiay, attainment, ti kana sao ti success. So, no fail, kakabsat, di maituloyen. No kung magpatakder ket balay ket di maituloyen. Daydiay tarayem, di mailippasen. Daydiay ti kana sao ti utterly fall. You fail. So, ti tao, kakabsat, kasta ti kasasaadtayo. Mangrugi, di ti mailippasen. Why? Because dumteng ti panagkapoy, dumteng ti pannakapukaw iti pigsa. Amen? Ket mabalin nga kasta't kasasaadmo ita. Men's frailty. But let's look at the next. Ti maikadua, kakabsat, is wait upon the Lord. Wait upon the Lord. So, no dumteng ngarud kenkan iti panagkapoy, ti kunakon, kakabsat, nga dati hamoy indaen ti rigat, ta kapigpigsaan ti pammatim, physically, kabambannuagam itan, riknaem aminen, kakabsat, pati nasakit nga nadagsen a preaching, riknaem payen, kasi agkapoykan, you need your strength to be renewed. Now, how do you renew your strength? The Bible says, you need to wait upon the Lord. Deti wait, kakabsat, ti Ilocano na koma kunatayo ket agpannuray. Agpannuray, haan nga aguray, sabali di aguray. Of course, deti wait, pasetna di panaguray. Ngem ti panagpannuray, kakabsat, no kunam ket agpannuray ti kinaanus, kayatna nga sawen, ti agpannuray ti kinaanus kunam, haan nga paabak, agpannuray. So, ti kayatna nga sawen, agpannurayka iti Apo, kasla ken ni Jacob, he wrestled with God. Kayatna nga sawen, kunana, "Apo, dika paluspusan agingga nga dinak nga bendisionan." Diay ti kayatna sawen ti wait upon the Lord. Naawatanyo, kabsat? Kasi ni Jacob, at that moment, di ba, linibasana diay, kabsat, naintarayanna. At linukona ngarud, ket napan naglimmeng. Ket ita, kakabsat, agkitadan ken manongna. So, awan tured ti pusona nga makisango. Adu dagiti pampanunotenna nga negatibo. Kasano ngarud no kastoyen? In fact, inaramidna ket impasungalngalna dagiti asawana, kakabsat, eh. So that impaunana, eh. Inyud-udina ti bagina. Oo. Kasi talaga nga haan a ready, kakabsat, nga makisango. But bayat daydiay that night, kakabsat, Jacob wrestled with God. Ket kunana nga kasta, idi naki-wrestling ti Apo, "Palubosannakon," kuna ti Apo, "ibbatannakon." Ket kuna ni Jacob, "Haanka nga ibbatan no dinak bendisionan." Didiay ti kanasaon ti wait upon the Lord, dim palusposan ti Apo. Talaga nga kararagka. Talaga nga umasidegka ti Apo. Ket haanmo palusposan, agingga nga dimmarikna ti pannakapapigsam. Haanmo nga ibbatan. Didiay ti nasaon ti agpannuray iti Apo, kakabsat. Ammoyo, nakagasgasatkayo, haan a kastoy pannaka-explain ko, dika naman, napimpintas ita, nalawlawag. Pati siak nga mangexplicar ket kasla malawagannak, kakabsat. Haanmo palusposan iti Apo, haanmo ibbatan, that's what it means. Oo. So, didiay pammatim ti Apo, kakabsat, ti kayatna nga sawen, dim isuna nga ibbatan. The word wait in this passage come from the Hebrew kava. Haan nga ti kaba nga agdanag, wenno agpalpitate. The word kava, which means to trust. Agtalekka, to look eagerly. Kitaem iti Apo, kakabsat, nga tay naarisga. To expect, manginanamaka. Oh, di ba? Siyempre, no manginanamaka, haanka umibbet. Umibbetka ngarud no manginanamaka. Manginanamaka, nga sao, dika umibbet. Kala diay baro nga nagpasiar diay balasang. "Patience, manong," kunana, ti ammona ket namnama diay. Dina inibbatan. So that's what it means to expect and to hope in our Lord. Nga uray adu dagiti negative nga banag, uray adu dagiti problema, makapasakit, adut pagkasapulan, adut pagpulkokan, ngem saanka nga payayos ti riknam, haanka nga agkapuy, haanka nga iti paapektaran, no di ket numan bilang maapektaran diay riknam, arakupem ti Apo, ket haanmo ibbatan isuna. Dayta ti kanasaon ti wait upon the Lord. Psalms 27:14. Look at the verse. Wait on the Lord. Oh, arakupem ti Apo, haanmo ibbatan. Be of good courage, and He shall strengthen thine heart. Ti Apo papigsaennanto ta pusom. Ti Apo patibkerennanto ta pakinakemmo. Ti Apo paturedennanto ta panunotmo. So kunana, "Wait, I say, on the Lord." Agyamantay ti Apo, kakabsat. Yes, adut problema. Yes, adut pagkasapulan. Yes, adu dagiti pagpulkokan. Ngem adda solusion tapno datayo saan nga maupay, saan nga maabak. Psalms 25:20 to 21. The Bible says, "O keep my soul and deliver me." Apo, salwadam ti kararuak ket ilikliknak. Daydiay ti kararagna. "Let me not be ashamed, for I put my trust in thee. Let integrity and uprightness preserve me, for I wait on thee." Agpanpannurayak kenka, Apo. Preserbaennak kadi. Oh. Isu nga no agpannurayka ti Apo, haannaka paayen, God will not fail you. But you will experience the renewed strength from the Lord. Psalm 62, verse 5. "My soul, wait thou only upon God." Kinasaritana ti kararuana. Adda kadi time nga kasarsaritayo iti bagbagiyo, kakabsat? Adda time nga kasarsaritayo iti bagbagiyo? Oh, ni David, kinasaritana ti sarilina, kunana, "My soul, kararua, agpannurayka ken ni Apo Dios. Ta ti pangnamnamaam ket isuna, ti namnamam ket aggapu kenkuana. For my expectation is from Him." Bay-am latta, kakabsat, no adut pampanunotmo nga nagnegatibo ita, basta agpannurayka ti Apo, ket ti Apo papigsaennaka. Now, to wait upon the Lord means five things. Lima nga banag ti kayatko nga makitayo, kakabsat. First of all, to wait upon the Lord means to believe on Him to take care of you. Mabalin nga adda pagkasapulam ita, ket ti Apo lang ti ammom nga makatulong kenka. Agpannurayka kenkuana ket kunam, "Apo Dios, adut pagkasapulak ita. Saannak nga umibbet kenka ta awan ammok nga sabali nga makaisabet, makatulong ken makaipaay digitoy nga kasapulak no di laeng nga sika." Maybe your need now is financially, physically, mentally, ti panunot agkapsut wenno adda dagiti pagkapuyantayo nga bambanag. Ket kunam, "Apo, sika ti asitgak, arakupenka ket tulongannak, haannak umibbet kenka aginggana nga dimo ipaay daytoy nga pagkasapulak, Apo." You know what happens? The Lord will renew your strength. The Lord will not only provide what you need. So, naturedkanto, kakabsat, nga mangaramid iti pagayatanna, naturedkanto nga agtulnog kenkuana, uray addada dagiti kasla fears mo, kasi natalged diay pusom, God will take care of you. Matthew 6:33, "But seek ye first the kingdom of God." Iyun-unamto latta ti Apo, ta malagipmo diay kuna ni Apo Jesus, "Apay nga madanagankayo iti inumenyo, pagkawesyo, kanenyo? Kitanyo man dagiti agtaytayab, handa met nga agmula, dida met nga agapit, dida agbannog, ngem nabaybay-anda kadi? Handa met nga nabaybay-an ti Ama ket salsalwadanna ida, saan kadi nga napatpategka?" So, no maawatam dayta, kakabsat, ket adda kenka dayta nga panunot, awanto't buteng ta pusom, awanto't panagkedked ta riknam, nga mangaramid iti kayat iti Apo because you believe that He will take care of you. Next, number two, to wait upon the Lord means to trust on His interventions. Adda dagiti pasamak ti panagbiag nga no dadduma, kakabsat, haan laeng nga tay ditay maawatan, ngem isuda't mangpakapuy kadatayo. Okay lang diay dim maawatan, basta natibkerka. Ngem ti ayanna nga ganasen, kakabsat, tay dimo maawatanen, ket pati sika, kakabsat, ket ma-defeat diay riknamon. Ngem dapat kunam, "Apo, tulongannak." Ket ti wait upon the Lord, kakabsat, ti kayatna nga sawen, manginanamaka iti Apo nga daytoy ket intervention-na ti panagbiagmo. Ti kayatna sawen daytoy intervention, ti Apo't makibabaet ken makibiang. Ti Apo adda ti likudan dagita nga pasamak. Haan la nga likudan, kakabsat, ti Apo adda nga makakita. He is in control of these things. And while He may allow things to happen in our lives, nga mabalin nga ni Satanas ti makin-aramid dagitoy nga banag, He might allow Satan to oppress us like what Satan did to Job, pinagsakitna. The Lord might allow these things to happen. This is a part of His intervention. Whatever we might lose, whatever nga mapukaw kadatayo, we can always gain it and even more in the long run. Because ni Apo Dios, kakabsat, ket saannatayo baybay-an. He's in control. Kunana di Romans chapter 8, verse 28, "And we know that all things work together for good." So, dayta, kakabsat, ti kunam, "Apo, umayak kenka," ket daytoy iti salimetmetak, Apo, kenka nga bersikulo. We know that all things work together. Ammok, Apo, nga adda purpose mo. Ammok nga all things work together daytoy, ket agpannurayak kenka kadaytoy nga bersikulo, Apo. Klamarek daytoy nga bersikulo kenka, diak umib-ibbat iti daytoy, Apo. Ket ammok nga no adda man dagiti banag nga diakon maaramidan, beyond my control, sikanton ti makaammo kadagitoy nga banag, basta, Apo, kaniak, surotek ti pagayatam. Aaramidek latta ti usto, iyun-unaka latta, Apo Dios. That also means to hope in His promises. Okay? Number three, to hope on His promises. Klamarem, manginanamaka ket agtakderka kadagiti karkari iti Apo. Number four, to bank on His sufficient grace. Kunam, "Apo Dios, nabaknang ti paraburmo." Amen? Nabaknang ti paraburmo, Apo. Makaumanay. Agkurangak, ngem makaumanay ti paraburmo. Ti parabur ti Apo. Adda met la bank account-yo, kakabsat. O, ti pagbangkoam kano ket diay sufficient grace. So, no idiayka nga agbangko, dika adda mai-withdraw. Hantay man nga agbangko because diay nagantayo, kakabsat, kasla koma kaniayo, sino kadakayo ti adda bank account na? Addami bank account-yo, definitely. Ti question dida, kakabsat, adda met la kargana. Diay lang, pastor, ha? Oh, baka maintaining balance la't nagyannan, kakabsat. Okay? Ket no maintaining balance la detan, no i-withdraw mon, maklosanan. Oh, ngem datayo, kakabsat, didiay bangkotayo, nanipud inawattayo ni Apo Jesus, nakargaanen ti parabur. Ti obram lang, kakabsat, ket ag-withdraw nga ag-withdraw. Ti problematayo met ngamin, agkapsuttayo la ngaruden, ditayo met ag-withdraw. Awan la ngarud kuartamon, adu gayam kuartam diay bangko, dika met mapan ag-withdraw. Nagitam. Kala diay baket, kakabsat, nga soldado diay anakna. Ket agrigrigat ditoy Pilipinas. Member ti Baptist. Kanayon a mapan bisitaen diay pastor. "Kumustakayo, nana?" "Kastoy latta, pastor, agrigrigat. Sulay isut' masida, kamote, saluyot." "Ay, kasta, nana. Ket aglabasen ti bulbulan, bisita di pastor, "Kumusta, nana?" "Isu la isu, pastor." Oh, kastoy latta, di niya latta nga sungbat, kastoy latta. Kaya na, so, di kastoy latta, on improvement, so la isu. Ket, "Apay, nana, di na kay patpatulodan daytay anakmo nga soldado?" "Awan, pastor. Awan communication mi." "Awan la puro si patpatulodna." "Kaadda, pastor, papapel," kunana. "Papapel. Kitak man, nana," kunana. Ket gayam digiti papapel, kakabsat, idi kitan di pastor, check-checke met gayam, kakabsat. Cheque. Oh, di met ammo di baket nga jay cheque, mabalinna nga mapan iyen cash. Oh, ti ammona, kakabsat, souvenir. Souvenir kano digijay. Kakabsat, oh, listen, no Kristiano ka, ti parabur ti Apo, haan nga souvenir. Haan nga souvenir. No di ket deta, kakabsat, talaga nga para kenka. Tulong nga aggapu ti Apo deta parabur. Tulong. Ti parabur, kakabsat, ket tulong nga aggapu ken Apo Dios. Isu nga, mamin-ano laeng deta, agkararag ka. Uray obram ket kunam, "Apo, yebkasko umuna, I will cast my cares upon you." Maikadua, agkiddawak ti paraburmo. Ket ti Apo, kakabsat, haanna mauma nga mangdengngeg ti panagkiddaw ti parabur. Mabalin nga datay nga nagannak no dawat nga dawat ta ubing, mauma tayo, di ba? Dangawat ka, dummawat ka, Lord, didi, dumawat. Nanay, kanak man singko. Singko lang, singko. Singko pagkitkitam kaniak. Oh. So, haanna kuna ti Apo, dawat ka nga dawat. Parabur ti pagkitkitam kaniak. Ket talaga met, kakabsat, nga ti Apo ket naparabur. Kunana la ngaruden, "If any of you lack wisdom, let him ask of God." So, no agkapuy kan, kakabsat, dumawat ka iti Apo. Oh, "My grace is sufficient for thee," 2 Corinthians 12:9. "For my strength is made perfect in weakness. Most gladly, therefore, will I rather glory in my infirmities, that the power of Christ may rest upon me." Nagmayat, kakabsat, no nakapuy ka. Makitam nga nakapuy ka. Nagmayat no mariknam dagiti kakastoy nga sitwasion ti panagbiag. Kasi isuda iti mangpahambol kenka nga makakita ti pagkasapulam ti Apo. Number 5, to wait upon the Lord means to be encouraged by His presence. Okay? No nagpannuray ka iti Apo, ti kayatna nga sawen, ma-encourage ka ti presensiana. Oo, nga kaduam ti Apo, ket awan dapat kabutengmo, kakabsat. Uray ania't aramiden ti tao, awan ti kabutengmo, kasi kaduam iti Apo. Gasem deta, kakabsat, nga tured nga itedna kenka. Talaga nga kas kala agila nga tumayab. Awan makaigawgawid kenka, awan makaipababa kenka. Awan iti mabalin nga mangi-down kenka, kasi kaduam ti Apo, ket tumayab ka latta nga tumayab, kasla ullaw, kuna ni Pastor Jun Di Calman. Haanna tumayab ta ullaw no awan angin. Ngem no adda angin, kakabsat, natayab, no awan angin, agsuek. So, ti Kristiano, agsuek no awan problemana. Oh, ngem no adu ti problemam, kakabsat, ket maawatam ti wait upon the Lord, imbes nga didiay problemam, agbalin nga disadvantage, ti ammom agbalin nga liability, agbalin nga asset kenka. Agbalin nga blessing. Agbalin nga advantage to kenka. No ammom ti agpannuray iti Apo. Daydiay ti tulbek, kakabsat. Isu nga ti challenge ti daytoy nga malem, as we move forward, masapul nga ma-renew ti strength tayo. How do we renew our strength? Masapul nga agpannuray tayo iti Apo. Kumamang tayo iti Apo, di tayo ibbatan ti Apo. Ket masapul nga inaldaw nga aramiden tayo daytoy, kakabsat. Daydi kararagmo di last year nga panangpabaro ti Apo kenka, haan nga lifetime didiay, everyday dayta. Present latta nga aramidem. Apay, daydi kadi kinnanmo di last year, umanay nga mangpapigsa agingga ta? No. Nanganka di kalman, manganka man itan. Apay, adda ngarud agreklamo ket kunana, "Nanganka di kalman, manganka man itan," kunana. Padasen ta agreklamo, kakabsat, ta pateltelamon. Ania't pagreklamuanna nga agririket, "Aniaka metten, nanganka di kalman, manganka man itan," kunana ket, "Ania ngarud?" Ket daydi kinnanmo di kalman ket naibusen a, kakabsat, napuoranen. So, daydi parabur di kalman, para di kalman, sabali man a parabur itan. Sabalinto man ton bigaten. So, as we move forward, kasta nga kasta, kakabsat. Maibus ket maibus ti pigsatayo, Masapul nga innaldawtayo met nga agtaraon, agpapigsa nga kankanayon. So, kakabsat, agpapigsatayo ket adu pay ti aramidentayo. Dayta ti maudi, agpapigsakayo ti naespirituan, agpapigsakay ti pammati, adu pay a project ti akamplisanentayo, adu pay nga church planting, adu pay ti trabahoentayo nga para ti Apo, isu nga agpapigsakayo. Amen, kakabsat? Oh, to God be the glory for that. Kararagtayo ngarud. Apo Dios, agyamankami, kuam ti gloria ken dayaw, ket thank you kadaytoy nga message nga nang-challenge kadakami itatta. In Jesus' name, amen.